Polísia Nasionál Timor-Leste, Komandu Munisípiu Baucau, maske hasoru difikuldade, maibé la hamate vontade servisu ba membru sira. Komandante Polísia Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe Polísia António Maria de Sá, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira segunda-feira loron 8 fulan Maiu tinan ne'e iha Baucau. Komandante ne'e afirma, Komandu PNTL Munisípiu Baucau hasoru problema ba infraestrutura, maibé membru sira kontinua hala'o servisu hodi garante seguransa ba povu no nasaun. Sertu. Di'ak, ohin vizita primeiru husi Exelénsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, ne'ebé prezentemente reprezenta husi Exelénsia Segundu Komandante Jerál. Tantu ohin mai para bele kontinua nafatin, tanba ne'e primeiru vizita, entaun oinsá para mai, Komandu Jerál kontinua ninia devér missão para oinsá enkoraja nafatin membru sira para servisu ne'e ho espíritu, ho dixiplina maka'as, liuliu hasoru festa demokrasia, eleisaun parlamentár. Segundu, aproveita vizita ne'e, entaun oportunidade ba Komandu Munisípiu, ita mós bele, asin ke Exelénsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál mai haree diretamente, rona diretamente, entaun Komandu Munisípiu aproveita para relata kondisaun reál saida maka durante ne'e Komandu Munisípiu enfrenta ne'e. Portantu, hahú kedas ho nia estadu ne'e, hetan konfiansa husi Komandu Jerál iha dia 1 de janeiro de 2022 to'o agora. Portantu, hahú kedas eleisaun prezidensiál, mas to'o agora buat hotu la aviu. Agora, kalu katak hanesan instituisaun PNTL eziste hahú iha 2000, mas to'o agora ita iha dezafius barak, problema barak. Maibé, mesmu ke obstákulu, dezafius barak, maibé ita kontinua nafatin kumpre ita-nia devér missão, misaun ne'ebé maka konsagradu iha nia funsaun ne'e. Ne'ebé ita kontinua nafatin mantein nia orden, hodi serví ita-nia povu, ita-nia komunidade sira. Nia rekoñese, instituisaun PNTL eziste dezde tinan 2000, to'o agora iha dezafiu no problema barak mak sira enfrenta. Maibé PNTL kontinua hala'o ninia devér no obrigasaun tuir orden ne'ebé iha. Komandu PNTL Munisípiu Baucau iha oportunidade di'ak aproveita ho vizita Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo, ba Baucau, hodi aprezenta kona-ba difikuldade hirak ne'ebé sira iha, hanesan infraestrutura, rekursu umanu, ekipamentu komunikasaun nian, inklui kona-ba transporte nian. Enkuantu vizita Segundu Komandante PNTL ne'e hanesan oportunidade di'ak hodi haree direta kondisaun saida mak durante ne'e Komandu PNTL Munisípiu Baucau hasoru. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.